apotsi pherangke abitung aphan akero biparlo, nanglitum aphan nangchohang pen apor ateng pen nanglitum nangpalidun thek apot. Lasi nelitum pi apotsi pini pherangke amei kephan nang pulo tangte nelitum isi asong amahang pethekdetlo. Asong amen lake Inglong Arat Chingrum Asong. Lasi laso asong amahang apathek pen pini kechengsi pherangke amei kepharnilo. Lasi laso along nelitum chingki chethan alam neli thanponpo. Pini niphai kethom, chiklo jonthom, di 2024, nelitum pini ladak Volongkom Aji alongsi mei doponlo, lapen ke statement sitame piji pusi nelitum chingvailo, lasi nanglitum aphan nangphalo. Si kachingvai pen chenglok nanglitum aphan nangkehang alamthe abang ke nelitum ketok jir pen do, lasi Hemprek apharman nelitum rising kangtang ta orlo. Lapen ke nelitum akorte atum sitame aphan kedam ta do-olo. Lapen nelitum pusi chesongbom vangbom pen MoS nangchetok sitame pini arni ningkan kethom susen nangparlo. Ta halaso MoS kachetok ahut ahokpet ke MoS chetok tera ilitum Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat kadokave akar-i Hemprek mate Article 244A si nangchetokdun nangji pulo, lapen chetok long nangji pulo. Sita halaso ahut, laso accord chetokbom ahut, mate kachetok ahut, di, komane komane inut banghini atum kechokche lapen ke ha isi political a-through pen laso alo kachetok ahut nangkarchakdun nangji atum nangkarchakdun un-edar pulo ne pine. Di, amatsi Hemprek mate Article 244A abang ke chetok long amatsi MoS abangsi chetok long chot. Lasi halaso MoS tokdetlo, tokdetlo. Amat haladak abang ilitum aphan akanahok dokok pusi nelitum theklong. Kanahok kopilo pulo tangte lalo je seat kep abang keche aso atum aphan reserve pi nangji pu abang ketok dokok. Lake clause 2.3 along. La amatsi nelitum sitame pini ex cadres atum an sitame chingrum amatsi lason amei kapado nangkoklo, lapen ke asong sitame isi social organization sitame amahang pathek nangkoklo. Tar mane pi apotlo pulo tangte halaso accord chetokdet pen nelitum ta ahokpet abang ke chingrum tong thekthedetlo. Chingrum seraksi laso clause 2.3 abang ke henodak pu nelitum mata chijongdun hai nangji pulo nelitum song hijan abang pulo to. Lapen ke komatsi laso accord along suhi akuridun ma, halatum aphanta nelitum ta pu nangji, ba lapen ke arjudun nangji pulo. Lapen ke komatsi nangtum aphan lason chetok nang pu pressure nangkurilo sar pu tame nelitum ta arjudundet nangji pulo. Sita arjudundetlo halaso ke. Amatsi non akeder-o aphi abang ke nelitum sitame pu kalilo. Itum eklai do nangpo. Pini ladak song throk pusi pupe sitame cadres kedo-an. Cadres pulo tangte ladak komane ke ex KPLT ta haipo, komane ke ex UPLA ta haipo, komane ke ex PDCK ta haipo. Di, amba komane ke ex KNLF ta haipo, komane ke ex UPDS ta haipo. Sita akachesong ke isivet mati ho, asong kedo-an ta Hemprek aphansi kachesong ke. Di, anta ha UPDS a MoS punon 2011 epa ne MoS sitame MoS si longchotlo. Non 2021 MoS ta MoS si longchotlo. Amatsi halaso pen nelitum chematha, chematha, chemathalo. Itum kevangji lang arni ke dukrup la, lapulo hejo. Lapen ke itum akemang along ta itum angsong ta chongdoi thekthedetpo. Laso akamatha ta kedolo. Lasi nelitum Inglong Arat Chingrum Asong ta amahang pathek nangkok. Athe nelitum ha song keklem kecheng ahut pen sitame nelitum komane aphan chethengji chechokji pule nelitum kedun kalidet ke. Hemprek apharman pusi nelitum kedun ke. Di, lasi Hemprek jongsi kelong nangji pulo tangte pini arni nelitum kadokave chingrum cherap pen pulo tangte Hemprek kehang along ta nelitum ta jakong chipidun thekji. Kevangjilang arni ke la ansose pangtangdun thuji aphan ta jakong chipidun thekji. Lapu lahei kamatha abangke. Amatsi asong abangke itum ta isi asong amen pen le itum kadokave cadres do-an ta chingrum nang pusi IEC dei. Lasi nelitum akemang ta dak nelitum kejong pon do, lo ketok jer along ta. Seta nelitum ladak ta ketok pon do je nelitum akachesong lake political lutchokji pu kali pusi nelitum dak paklanglo. Nanglitum ta theklongpo, nanglitum mo tuli pon remot, photo sitame en pon remot. Seta komane aparty, komane abangphu, komane kemesen abang jongsi kedo, ahokpet to hai longri apharman, Hemprek apharman chesong thunang pu nangjaponlo pulo tangte, halaso abangphu, halaso aparty along sitame nelitum jakong pidunji pusi pini nelitum chingvailo. Lasi laso angbong pen akemang abangke lalo je inglong arat aphan cheraikom thip nangji, nombor isi dolo ke. Lapen ke nombor hini abangke kebe keche atum aphan KAAC voter list pen ingthan nangji. Lapen ke nombor hini matlo, voter list chot kali, land patta, lapen ke trading license sitame aron re pen atum aphan an abangke ingthan nangji pusi nelitum ladak akemang along abangke thaponlo, lake nombor hini lo. Lapen nombor kethom abangke Hemprek apharman kachesong along kaiketa arjapdun thipji pusi nelitum nombor kethom along abangke toklo. Lapen nombor phli along abangke ex cadres atum sorkar pen kopi ason ma kelong nangji dei. Non ason rehabilitation ta kachinghon pen longreplo dei. Kadokave ta lake longreplo ke. Lason thakthaksi nelitum aphan kapanong pen kopine KAP puta pangdaklo, council pen mata pangdaklo dei. Lasi lahai along sitame nelitum cadres atum an longla